Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Rong asar atum rong rup chari chalong pon pameji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum chiklo ejon pen ephong krungsai amei kepaman pon bom asonsi Paipai niphai 10 arni ta Manja Hidim Teron arong pathu aklam along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen krungsai amei kepaman pon. Karbi Anglong Rong Asar Amei meiphu Harsing Ronghang pen kachepahemphu pon amei along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Mongol Sing Timung, MAC Johnny Timung lapen kaprek kaprek manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Mei along Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi atum pen pinpur alo kepajirpo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi asahem aphan longle nangji pu kehang pon ateng pen longle petpo. Lapen Karbipi atum angtan pen kevang kebe keche aso atum pen chepachor pusitame achor amen pen longle nam longle. Lapen amen transfer longle pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningjepon. Mei, alangtum tiripi ahin ta sina kehang, Dhansiri lapen Lumbajong Singhason, la Longthom a constituency angkang kedo-an arong asar, Anglong aso rong asar kedo-an, latum isi ameipi do, laso ameipi alongsi ko neli dak Karbi Rong Asar Amei atum aphan customary court, laso kapangniji aphan customary law appointment lapen kaike yang lapen alangtum resolution lagi lata mane hini la yang lang lapen aphan tame alangtum dak tiripi aphan Central Committee aphan longle nangji pu lata mane Karbi Anglong Autonomous Council pen longle latum aphan pini pachini kanglo. Lapen apar tame non la rong asar atum kopi pima kesung, laso asai angdeng an tame Karbi Anglong Autonomous Council pen kacharap nangji aphansi neli alangtum aphan lamchak pilo. Lapen ke Karbi rong asar arong tin tame nelitum Team Karbi Anglong pen humri damji, damji, dari mo chiklo, lasi laso chiklo rong ke alangtum kesung kopi pima kedo lahai aputhak asai angdeng tame neli alangtum aphan chingvai chingsai pensi chunji aphan itum bor-i pon. Sir, sir, tame nangli lamthe si ningje dolang, la angtan ke bang ke dia sur mo Karbipi pen choi lo ponte. Lake netum ningkan phli bak dolo, Karbi Anglong Autonomous Council pen kiri pon. Isi along decision enlo, latum aphan ke longle phelang ke, dak ke nam longle laso ahem asor amen pen. Laso abang ke netum kiri pon ningkan phli bak sosi lo neli. Laso aphi si Dima Hasao ta nang-ri ponlo. Lasi konane jongsi pini duk pulote nangpachinilo, laso abang ke netum abang ke ka-cancel ji aphan ko netum Karbi Anglong Autonomous Council nangklem pon. Sir, dak Manja along langdam pulo tangte bang kengsang aso atum list pen ke-en dopik, ningkan list pharo pen pharo apharman si list ende te laso list ke-en ke aphrang ke-en si dobom neli chini unde, lasi laso alam arjulong, laso asai angdeng list Karbi Anglong Autonomous Council pen approval doma avema, ma permission doma avema, laso aputhak NOC doma avema, laso aputhak netum chingvai-etlo, laso a-team ke Revenue Department aphan toi-etlo, ave pulote netum cancel po. Dak Manja det kali, lapu inter state border lapen inter district border, la asai keklem atum an tame laso Karbi Anglong Autonomous Council pen lason NOC lapen ke list ke atum an tame dak permission ene. Lasi lahai ene atum an ke ka-cancel ji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum pi-an. Guwahati rongsopi along ingdeng 10 Handloom Day katalon arni Sangpi Sabina Teronpi mate MLA Dorsing Ronghang achor aphan Handloom and Textile Minister Urkhao Gwara Brahma arideng pen karchopo. Ingdeng 10 Handloom Day katalon amei along alhi aman pen Handloom and Textile Minister Urkhao Gwara Brahma, Minister of Tourism Jayanta Malla Baruah, lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. MLA Dorsing Ronghang achor Sangpi Sabina Teronpi aphan karcho lake alangli keklem kedam kachepaduk pen Karbi apindeng sumpot aphan kapachingthur pon pen Karbi akhei ta khei barim lapen pindeng sumpot ta ingcholim pu paklangpo. Lasi non ove kimi atum aphan lapuson tovar mesen keja pon bom thek apot akiro pi pajirpo. Diphu Medical College lapen Hospital along thengpi aklim edunsi Amrit Briksha Andolan pangchengdun. Thengpi thengphrang aklim ke pen lirseng sang avarmon kapadoji aphan akemang pen Diphu Medical College lapen Hospital along thengpi aklim ke-e asai amo dengpon. Laso apharman Karbi Anglong District Commissioner Nirola Phangchopi lapen Diphu Medical College lapen Hospital a Principal Sumitra Hakjar anparta doctor atum pensi Medical College athengno thengpi aklim esi Amrit Briksha Andolon mate thengpi aklim ke-e kachesong along kengkam chejordun. Inut asomar bangphli asarpimar Sima Terangpi pu arloso apinan lapen asomar aphan chibi kangkok pen kaprek apinso along chokapdunjui alam ke keklang. Laso ajok apinan Lunse Rongphar lapen asomar bangphli atum ningduk pen manghuprong. Lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani ahavar Kehai Rongphar arong amekar Lunse Rongphar achor kaprek along katunjui pu birta arjulongsi pherangke atum ahok alam kelongji aphan ahem along an kahumri padodam. Birta kelongpon ateng ke Lunse Rongphar abang kam kachongdat kedam aphisi achor Sima Terangpi abang kaprek apinso pen kachingki chonghu pen kapdunjui pusi birta longpon. Alangli chor asomar lapen rong asar akorte atum anta hem pen kebarjui Sima Terangpi aphan nahok le do pusitame puthot hem kachevangthura aphrang asong thakthak dothak rapet nangpo pusi choningripon. Lapen hamphang asong atum lapen jirpo jirpi do-an atum ta jongsi bangso arloso aphan theklong pulo tangte birta ikvek tha pusi kachoningripon pedo. Hem abang chevang ra osomar aphan nanglangpi nangpo, neli ta jat ta pupelo, thengthelo, chokchelo. Neli ta itip ke ining pung ning idar pen amat ardep tetpet detlo. Laso ahut abang ke neli ta isi gorti chodetlo he. Thengthe ardep de det nangji pulo sitame neli ta ning pung ong ning dar ong masi ardep tetpet detlo. Sitame non abang ke neli ta neli ning chirui do thulo, alangphan ta kanghon kajinso pen ako ma ponthu diya ponthupo kuyalo. Lasi nahok le donon, nahok le damnon sitame hem abang chevangnon. Lapen nanglitum aphan an sitame nangchoningri dunlo, nangripi, nangbor-i pidun nangpo. Ha kachongdat kedam, kelodam ahut ta alanglitum detsi osomar atum pensi kedo do tema. Lasi sodak abang alangtum detsi do amatsi kopi koson ne bang la phone ajoine wrong number tong chetong ne, pine amatsi atumi Budhbar aningve abang ke hala punu ta chevanglo amatsi la pinu abang ta phone chingki the nonglok ta ho amatsi pinu, punu nangle pen lapu la pinu aphan abang phone ta thidun jo amatsi amat ang kecheng ardep tetet pune pine amatsi so ningve pen amatsi alangli abang dam long-ik is alamsi pulo yo, chinine, chini det. Nang ita lapulo, kai asonthotsi hala pinu aphan ta non abang ke hem chevang nangpo. Neli rong asar pen ta ya ta pudundelo, ingkai silo pu ya le. Lasi non abang ke la osomar atum ta bangphli ta do apot alangtum ta manghu phronglo yo, lasi kai teng ason le la pinu abang ta hem chevang ho. Lasi la osomar aphan ta chilana nangpo. Alangphan choningrilo, lahai osomar aphan alang chinghon duk le pute pavangnon. Hem vangnon. Netum thangta pupelo, thangta tamtelo, ingchek chelo, thengthelo, arjujelo. Hem vangnon, kai ason nangbochenon, nangdonon, nangthaknon. Lapen hem, laso hem kachetheklong pen alang kosonsi kachematha ma. Hem pachevang, hem vang-ot pusi netum ke choningrilo. Pulo. Lasi non abang ke kepavangji aphansi mathalo. Osomar aphan ta chijinso duk mati. Ke neli ke sarpi tanglo. La-an le kelangdun thekji kalidet. Ave, tertang apot, chebohong chingki puke ave ajat ta neli pupi. Neli sopo akibi abang lo, neli sopo akleng alongsi kedodun neli abang ke. Kelong kelongdun sitame neli la-an tarlipdun thekthedet apotlo. Anke mane lalok akam kalidet tema jo. Ang ako alang kedo ako ason ateng. Neli ta angchelang papli paplap ke neli ta chevang bom mati. Lasi pavang nang, osomar kai ateng ason nangpachelang lonang, nangpachari lonang, pachoboche nang, pujar lo. Pupe lo, tamte lo. Aphrang pen ta neli thangta pupe, non ta neli sopo atum, neli munpi akleng atum anta do jaho nangpatok. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.